Shalom horas marihita saluna adorak sutabigi tupuk jamita tapasada ma rohatta martanyang mahita asini roha madihamu do dame nasian di bata ama do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna amin. Dia mudo asa porsiaun di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita pertanyaan epistel minggu pawaluhon dung trintatis imana tarsurat di 2 Korintus 10 ayat 5 satu di ayat 10 sonoma didok disi ujuni hamu madirimuna manang na di bagasan hapursiaw hamu sulikit hamu madirimuna naso ditadahmu do dirimuna pabua naung Yesus Kristus di bagasa kamu ai iya soi sadok naso tau dohamu alai dihirim rohakku tadaumuna do dang naso tau hami alai martangiang dohami tu di bata asa unang diulahamu agiaha naroa dada asa hami idau natau naeng hamu mangulau nadenggan dipangido rohanami nak pesongon nasotau hami di idaun aidang ngadong gugunami mangalu hasitongani sadok makokop hasitongan ido ay lasdo rohanami hamu margugu nappe galihami las odo tangyang nami naeng gabi tuguro hamuna dibaini husura songoni dinaholang do piau asa unang posi pabahetku dung roau marguru tuhuaso nanilehon ni Tuhani tuau laho pauliulihon dada manigai ope aliak kadongan salasma rohamuna sayulu mahamu patubuon jala apoan sadama pikiramuna raduti hamu madame asa didongani diwata parholong roha jala pardamei hamu masih tabia mahamu marhite-hite umma nabadia namanongos tabi tuhamu saluhut akka nabadiyai saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani dibata dot persaoran to di parbadia ma hamu saluhutna hido sahana dia mudong asa porsiaun turpuk jamiton ima surat napaduaho sian apostel Paulus tu huria na adong di huria di huta Korintus laos suratoma nagabi panipuli tu huria na adong di huta Korintus takas do taatusi ia huta Korintus ima huta na berkembang jala gabi pusat ekonomi pendidikan budaya perdagangan politik do lana asing alai laos di huta Korinodo dapotan akaroha nang pangalaho namaralo tu ulau lomoni rohani Tuhan Yesus jala di bagasan hamaulo dohuria hati hai mangadupiak karagam niaka jolma na berbeda latar belakang laos di bagasan pergumulan donasida menghadapi potensi
diragam niaka kemampuan jala akka di bagasan pergumulan ni huriyai na menghadapi akka konflik na masa na madok dirina do na hibat jala na sitong salah do na asing. Jadi lias nasida mernida na asing jala gabi gicang rohana mangihutto turpuko marlumba-lumba do lahu manggulut akka pangkat di son. Alani di surat ton apostel Paulus maturpukon tuhuriai jala di pangunjungi suraton ima turpuk sadarion taringo diak kapuda nang sipaingot na parpudi tuhuriai laos di bagasat turpukon ditaringo ti si Paulus do moloro iba na madapot ton huriai dang gabi maralang-alang ibana di rohan lapatan na mulu di bagasan hajahato do penasida pasti mamuruk manang tarima si mana marguru tuhaso na nilehon ni Tuhani alai mulu di bagasan hamubaon jalamar makanguluhon Kristus do dagabe si dapot tonon na di huriai tutu las marohan si Paulus jala ulau las ni rohama di haroro ni nasi dalam dapot ton huriai ai lau pauliuliho membangun do harorona dada lahu manigai molo pe jumpa ni si Paulus bison nasida di bagasan na marhamu baut do pe jala tupe gabe posi pabahenan na pasti tujuan utama adalah naik paululihon huriai do. Na padua dia murong asa porsiao di jolon ni turpukon saya songon na sanksi do pe huria Korintus tu keberadaan ni apostel Paulus. Pola do songon na dipangilu nasida tu si Paulus sada bukti parnidaan di nasida pabua na tutu Kristus makata itu ibana. Ala memang sian pamerengan ni hala Korintus saya hira nagalido si Paulus. Gabe songon na soporsia na sida dihagugon ni Kristus. Jala molo pangatusyon ni ala Korintus dang margugo di bata mangalihon gugu tu nasida. Ay mate do ibana dihaus hilang. Songot tadda hagalion na. Jadi jojo do pe hala Korintus marnida hagugon ni Yesus nang si Paulus secara fisik. Hape nakpe mate. Nong mati Kristus ala ni hagalion ni Jolmeido sa sitong na. Jala na mula mangulu do ibana binahin puaso ni hagugoon na. Nakpe si Paulus dison toktong do margugu ala ni Kristus do. Tang ala ni hapursiaw ni huriye tu Yesus Kristus. Dungina patulu dia murong asa porsiaw. Ditahe apostel Paulus do nanengro dinalahu madapot ton huria Korin na patuluhon nanaeng manian unang adong be akka na porsia disi na parulaon na nasosihut ton Kristus jala molo di bagasar ragam yakasi taon penasida dina makaporsia Tuhan Yesus Kristus ikon adong dopos ni roha pakirimo na mangulu pabua di batama dongani jala mangodihon nguluna. Di bani dia mudong asa porsiaon, didok si Paulus asa sudi mahuriai manada hadirionna pabua nang dicakun jala mangulu di bagasan Kristus. Atong sudema kita manguji hadirot tabi di bagasan haporsiaon tutuhatta Yesus Kristus. Iko sadar do hita pabua nang Yesus Kristus di bagasan kita. Lapatan na di bagasan panugusion ni Tuhan Yesus si marhite-hite na tersilangi ibana. Manang nasi batas status do nasida makapursia Yesus iko mana manyan nasida akka ruas ni huria. Jangan hanya mengkoreksi
oleh orang-orang tetapi tidak mampu menilai diri sendiri. Jadi molo dang terhatus manang molo sadar pi huriai pabuanang Yesus Kristus di bagasan nasida. Dang mana nasida diragam ya kasih taunon tidak tahan uji. Khobar tu ayat 5 di suku-suku ni aposteli naing manian adong introspeksi penilaian di huriai marhiti na menguji hadirion nabi asa hot di hapursion nabi ai molohok doha porsiona di Tuhan Yesus na tahu do ibana saat ru disaling lilingna lahu maka porsiai Tuhan ni alai molo sohot do peha porsiona holan sebatas status doha porsiona na so tahu mai bana di akka si tahu no di manang tidak tahan uji bana di tonga-tongan yakka perguruan na papato dia murong asa porsiao nakpe di bagasa suku-suku si Paulus tuhuriai alayang goibana marpos ni roha marpakirimo tuhuriai na pasti marsihoho dohuriai di haporsion na di Tuhan Yesus laos di bagasa pos ni roha do si Paulus tumangyakon huria asa dipahulang dirina sianasa ulaon na jahat. Jadi molope idaong gali si Paulus ala marhiti akka ulaon nei ape sa sitong na namarguguru ibana marhiti huaso ni tangyang na jala di bagasan hagelion nei ibana tumangyak kon huriai dada nanaeng paburnang-burnang hadirion na ibana manang menonjolkan diri asa idao tama diarupa ni huriai alai memang sian tudus ni rohana do ibana matangnya asa naeng manasida mangulahon na denggan jala unang be mangulahon na roha ima mangihuton ayat onom 1 rodi ayat itu dia mudo ngasa porsiaon memang gudang dope huriei naso manahan ujuro si taonon di tonga-tonga ni nguluna jala ulur pe huriei mangalo nasa sitong na akka kebenaran jala sesongon na marguguru na sida mau mangalo hasiptongan di baini ido idaon sahira nagabe idaon secara fisik si Paulus di hagalione di bereng ujungna gabe ido di benda sida lahu mangugapi naso sitong ajaran na pinasa ni si Paulus alai marhiti tumpugon ido di soraho di tangyangna asa margugu jala tugu rohani akka uriai molo rope ragam ni hasusaan na mangujuni nasida molo makokop hasitongan di bagasan Yesus Kristus alani dia mudong asa porsiaw marhiteo buido idauta madalan ni di bata madungani jala mangodihon huriye asa boha asa toktong uli rohana marparange nang marhapursiaw na sida di Tuhan Yesus Kristus jala di pangujung ini suraton si Paulus patudot de batama na bagabe pangaramoti ima na mangodihon huriay marhiti-hiti apostel na si Paulus di pabototu na sida ikut di bagasan Tuhan Yesus do na sida sadapo talas ni roha di baini lasma rohana sida molok tupe marsitaonon alani Tuhan Yesus dungi didok mamuse di bagasan Tuhan Yesus do dapotan kesempurnaan hatuguon atong di bahini diului ma jala unang ditulak molo adong na mangaleho panugur do apo-apo di bagasan Tuhan Yesus jala di pabotohod do muse di bagasan Tuhan Yesus do dapotan hasadaon ni pamikirion sian namaragam do di bagasan Yesus do adong dapotan dame di bahini di pabua si Paulus do tuhuriye asa marlas ni roha jala olo manasida di patugu do diapoi sada maroha ng pikiran nasida nakpe berbagai latar belakang ni huria na berbeda jala las diradu tinasida madame marsitabian
asa molo diulau doi sai donganani di batado nasida diaka perguluanna. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan di bata apa nami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus. Asima roham Tuhan odihum mahami. Jalara moti mangulu namion. Asa unang mapar rohanami diakka namasa di tonga-tonga ni mulu nami. Molo tuppe ragam narodi akka nawado pihami toktong do ramutamu hami Tuhan mariti todimi mengajari hami asa toktong hot hami dia porsion nami asi roham Tuhan tangi humma hili-hili di panggilan nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas madihita.